If we can experience this for the next year, oh damn it. And when you say things don dey improve, you go mention the place wey be say the thing dey improve. You talk the truth, you go die. No still talk the truth, you go still die. We don see more than wetin we go fit talk. Good morning, good afternoon, good evening from whichever time you dey hear me from. My name na Babita Isheshi and I dey report for Ogbaland TV. Today we come out come ask our masses wey be say dem dey endure many things for this economy, and we wan ask them about the administration. Say our president Bola Ahmed Tinubu, wey don spend 100 days for office, dem benefit from am, abi na challenges dem still dey go through. We dey outside and we dey ask our people question. Follow us. Hey, hey, 100 days, office, days, see, we don see more than wetin we go fit talk. Abi na intimidation? As a matter of fact, our present leader have convert the riches of the commoners and add it to the rich one in this country. What do you have to say? Is it 100 days? 100 days in my foot. In fact, this president is not what we thought. Now, he has told us before that he bought it by himself. But that is not the way. But as me, wey be Austin, I get the belief say God go fit convert devil. He go transform things wey people no believe. We are praying, make this man fit transform, because wetin we dey see now, if we can experience this for the next year, oh damn it, people will be dying one after another like a chicken. So you feel say for the next few, in fact, few years wey go dey office, or the plenty days wey go dey office, things go still remain like this, or you get faith, you get that hope say things go better? If you say faith, we get faith o, because if we no get faith, I for no stand there dey talk with you, because to chop three square meal now, e no easy. So the only thing wey remain now na patience. Say the faith, e don die. Na only patience. That's why they say suffering and smiling. We just dey laugh, we cover ourselves with clothes. But the many years wey he wan still serve, oh damn it, we just need fasting and prayer o. No be say fasting without prayer. We need to fast. Na only God go help us, because e only take the grace of God before this Nigeria go fit change for better country. Like for me o, for my family now, before, me dey give my wife 2,000, I tell 3,000, I go market. But for now, even though I give am 7,000, 8,000, no reach I do anything. So everything I call dey expenses. So the president wey enter, so e come make things difficult for the masses. So we dey beg am. He call, he dey in power, he dey in power. We take God to dey beg am say, "Abeg, make you answer the masses so that make the life no come dey hard us." But for that 7K wey you dey give your wife, na pot of soup for one day, abi for the whole week? Ah, no be for one day o. If e too last, na 2 days. So you come give another 7K again for another pot of soup, another 2 days. The school fees still dey there. Even my wife don still arrange the pot of soup. The children say dem no dey chop that soup. Say na Indomie dem wan chop. So really come dey the high side. Kai, my sister, I no lie you, this time, e really bad. Most especially the fuel, e really dey make things dey very difficult. Because imagine now, fuel now, six something. So, I wan take use am. If I buy am, to increase price for passenger, e dey very difficult for me. Because if I follow the process of the fuel, take increase price, people no fit enter. So we have to manage the little, and the little wey we dey collect, e no dey reach for expenses. Because everything increase for the country. So if it will possible, I will beg the government to try do something about it so that the masses go fit benefit for the government. Because I no see anything wey we, the poor ones, dey benefit for the masses. Na electricity and fuel, oil and good roads. So we no get good roads, and then no oil, no light. So I no really see anything wey we dey benefit. And the little one wey we dey struggle by ourselves, e no dey reach us. Who dey use money before? Either you dey give your wife either 3,000 before now. There's no way you can give am 3,000. So how much you come dey give am now? Can give her like 5,000 naira. That one go last for how many days? Just between 3 days. That's very bad. We are begging the president to make things to come down. I don't understand, so that we can dey with him, because as we dey so now, things dey hard person. How the things wan take dey rise, that's very problem. I don't understand. Now where I dey now, na Sapele Road I dey run. That Sapele Road now, na only one trip na I don go. That one trip, I will buy ticket 1,200. Now, I no know now whether I can fit load the second one now. I can't know by this time now. If you can look your time, we tell you. And that's very bad. The road is maga. You no get road for that road. That road, I know say na federal road o. But at least they can supposed to put this thing there and match am with tiles, coal tar. Make person, everybody go still dey go free. Hey, 100 days, office days, see, we don see more than wetin. 100 days, the 100 days in office just be like say na we never even start, because when you look at things like that, wetin dey happen now, you really realize that there is nothing like the masses are suffering. People dey suffer well well. The hardship is too much. If you see the cost of the living is very, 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 very on the high side. Fuel, since wey be say you enter, wey be say you talk say fuel subsidy is gone. You need to go outside now. Look at how the people are suffering. E never even start. Na be wetin I just see. Because the mass, if you go to the street, the market, everybody is complaining. Nobody is happy. This 100 years, this 100 days, abi 100 years in office. This 100 days wey be say even spend for this man, e just be like Buhari 8 years in office. Go never even start. Things come be like this. What if e come reach like 4 years by this time? How things go be?